Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no yog. Hnub no ces kuv Luag Ntxhi rov qab los ntsib nej thiab. Kuv muaj ib qho xov xwm zoo los yog ib txoj zoo zoo li kuv coj nej mus ncig saib paj sib paj ntoos nyob rau hauv peb lub huyện Tam Điêu tam sim no no ces hnub no ces twb yog hnub vas thib 28 3 hlis ntuj 2022 lawm no ces hnub no ces lub ntuj kuj ua huv si thiab huab zig zog, nag tshauv mas poob cua dab tsi ho cua tuaj ntxuj ntxiag ua kho siab zim xwb. Ces tam sim no kuv coj nej mus saib cov paj zoo zoo na, es lub sij hawm no nej nrog kuv thiab peb ua ke peb mus saib kiag lub sij hawm no yog kuv tsis cia nej tos ntev lawm, ces nej kav tsij nrog kuv thiab peb cia li mus kiag lub sij hawm no xwb xwb li. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej pom lawm nej yuav raug nej siab thiab nej yuav coj mus kawm ua nej lub neej rau yav tom ntej kom nws tawg paj txi txiv zoo li uas tam sim no kuv thiab no na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tam sim no ces nej nrog kuv thiab peb ua ke peb mus kiag lub sij hawm na. Ok. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no, tam sim no kuv coj nej, cov paj uas kuv qhuav hais qhia rau nej ces yog cov no ntag na. Nej xauj nws qhuav pib taw kiag tshiab tshiab zoo nkauj kuv cog tau ib vaj no. Paj siab yuav muag li kuv 100 lab, lawv tab tom tuaj kheev 95 lab xwb es kuv tsis tau muag. Kuv tab tom yuav muag 100 lab no, zoo nkauj tiag tiag li tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog hais tias koj twb laus lawm, koj tuaj txog ntua ntawm kuv vaj paj no xwb, koj cia li hluas rov qab tuaj lawm. Zoo siab tiag tiag ne tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb ua tib neeg nyob ces yeej xav hluas xwb, xav muaj xwb twb tsis xav pluag hlo li. Xav muaj xwb tsis xav pluag, yog xav noj xwb tsis xav ua. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog thaum peb hnov zaj no lawm, yuav ib txoj kev kawm rau peb. Nej sim saib saib mas, tuaj qhov no ntsia kiag pem roob, ces huab zig zog, nyob kiag rau ntawm no ces tshav ntuj nrig thiab. Yeej xav nyob xwb, yeej tsis xav tuag li hos. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsaws nej xav ib tsoom, tom tej no los zoo tiag tiag li. Nej sim saib seb mas tej no zoo tiag tiag na. Cov tib neeg nquag thiaj ua tau li no xwb. Tsis tas li no, tom no muaj ib tsob txiv taub ntoos thiab. Kuv coj nej mus xauj kuv tsob txiv taub ntoos no. Nej xauj tsob txiv taub ntoos ntawm no, raws li uas nej pom na, nws twb txi ib lub lawm, nws me me xwb. Niam qhuav hlob no xwb tab sis nws twb txi ib lub lawm. Hauv no los tseem ua ib zeg liaj, nplej mas ntsuab xiab, nplooj mas dai daub xwb. Ob, zoo tiag tiag li ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Raws li kuv qhuav hais nej tag los no yog, peb tib neeg nyob ces xav nyob xwb tsis xav ua hlo li. Tab sis tej no ces yog ib txoj kev kawm rau peb txhua leej txhua tus uas tau kawm na. Ces ua tib neeg nyob ces xyaum nquag los xyaum khwv. Raws li nyob rau khu no no ces xyoob ntoo tom no ces lawv twb ua tsev lawm. Tom no ces lawv ua tsev ne. Tom no lawv ua tsev lawm. Nyob kiag rau no ces ho yog ntawm txoj kev tsheb lawm thiab. Ces lawv caij caij tsheb mus kiag tom ub tom no, ces lub tsev no ces ib lub zoo zoo. Lawv tab tom nyob khiav tom ub tom no ua hauj lwm thiab no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo tiag tiag li na. Tsis dag, dag mas tsis yog, yog tiag tiag ho tsis dag na. Tsheb mas ya lig lig xwb. Mus kiag rau pem no xwb ces muaj ib lub zos thiab, lub zos pem no ces coob tiag tiag na, tab sis nyob deb zog pem lawm. Ces pem no ces lub koom mus kiag no rau pem lawm. Ces muaj neeg coob coob zoo nkauj chaw ua si pem thiab no na. Nyob kiag rau tim no ces twb hais tias muaj ib daim npiam hais tias muag miv zoo, hais tias qeeb qoj qoob lawm thiab no na. Zoo tiag tiag li tsis dag na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces nyob kiag tam sim no xwb ces kuv twb hais tias los tsev lawm thiab, es tsis mus qhov twg li no na. Nyob rau no ces kuv muaj ib vaj taug uas nws zoo zoo li tab tom yuav zoo muag rau txhua leej txhua tus uas tab tom yug nyuj coj mus pub nyuj thiab no na. Nyob zoo, ces kuv los ntsib nej zoo li no xwb, ces nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg txhua leej.